Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqgar navluf-anr jawr-awr, yawqnan navluf dovlar luf-eu dawqkawq heudeuq-anr narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq luf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu khoertav nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr yanya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq-aq, nawq-euq zir-anr bimuiq bidzaq lar-awr, nuisar bi of, jawrsar bi ya-awr, laqkhaq caer-eu jeq maqcaevler ni byanluf javluf-eu nymrjir yawqjir pyeuflar taef-a. Teu uqtaf, heuzir-anr jawr ngae taef-aer maqngeurni, aqkar karzir lafkhoer keuvni yadaef yajawr-eu daefzir yawshuif ya-awr, Miqyaer naeq-aer Yeqsur naeq-aer mqmaq maqbyav zarzir zif-eu meuq shuif, Yeqlursaqlaeq meuq laer kur-eu meuq-anr yajawr mae. Teubaqda nae Miqyaer dawq narhaq geuf-awr, Yeqsur-anr jan-eu jeq, aqdui yawdaef daef ngae jan-eu aryaer huiqdui dui mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui jan-eu nuima maqanr nar, kakhof-eu jeq maqya nya-a. Saflar yadaef-eu zir yawshuif khawf maqya nya-a. Tsawrhaq tiqpav na deuq aer-eu, daef ngae daefbyawq nya nar, ghaq ma. Shirnar-aq, aqjeq pyeuf arjer pyeuf khawf aerngeur-ir laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer aer-eu tsawrhaq aqdzawq argan mae. Heuzir daef-eu-aq, tiqjeq-iq poeq-eu jeq maqjav-a. Smrmuiq ngaeq-aer muiq nar, khanq ngaeq-aer lanr-awr, smrkhoeq tanrjoe-anr yaguv-eu mae. Yawshaq ngaeq-aer shaq nar, aqcawq ja bu ja doer gar ngaeq-aer yadaq-eu mae. Teu uqtaf shir-awr nuisar khawf maqov-a. Daef-awr tsawr maqpyeuf, shir naef maqpyeuf ni yashaq-euq mae. Yaqcoeq shir jirjov laer, argan shir lawrbaer suf laer daqtaq-eu jav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Shir-awr shirbuq shirlaw nya-eu maqngeur-a. Yeqsur-anr maqjan ni shir nar, ngar dzaeq nymq-mr tiqbymr shaq-eu, aqkar nawq-euq saflar tserbymr yarbymr yashaq saeqle-eu mae. Shaqdui yanqdui-euq maqbaw ni yirtsov yir lof-aer yashaq-eu mae. Nuisar of-eu jeq tiqjawr-iq maqpar yanya mae. Teumirnae nymq-mr daef-eu heu tsergeuf-eu aryamq mae. Yawmuiq bymr tawv-eu laq, yawdoer bymr tawv-eu laq laer tsergeuf-eu aryamq, tsawrhaq yawqghaq navluf nymq-mr daef ngae aryamq tsaq mae de. Nawr noeqcaev-awq. Garma aqgeu kanr tsergeuf le. Mqtav garma kanr laq. Tov-aer mar-iq, Yeqsur-anr ghoe-awq. Mqtav nuisar of-eu mirkhanq nawr yanya mae. Nawr Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, garma yawmuiq kanr nawr tsergeuf-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, garma yawdoer kanr shir-eu mirkhanq dav-eu siqbuir lanma-anr ir-eu garma kanr-anr canluf-eu mae. Nawr yir jir ngae nan, marmar ni nawq-euq daef-eu saflar siqbuir lanma nae myof-anr taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr nae saflar yir ghaqnaq naq-eu gharduq laeqhmq taq-awq. Yeqsur-anr janlar-awq. Nymq-mr khoergar nae nar, Jarlif garkawv-anr urler ma. Narhaq sher. Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, heulof-aer mae. Yawtsaq yawdawr nae daefzir par-eu garkawv mae de. Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawnyir 32 lafkhoer aer-eu, nymq-mr ngar nawmaf-anr Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer khawr-eu aqyawf ghawqshaq gaq-eu jeq lafkhoer anaeq yaf-eu ma. Guiqlanq yawdzanr bif-eu dawq khoer-aq, nawmaf-anr bihuiq bimanr lar nya-awr, Miqyaer nae aqyawf-euq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq laeqhmq taq-euq guiqlanq bifnya-eu mae. Miqyaer dawq-aq, tsiqshawr-eu baoq anr-awr, Kali-anr laeqhmq-eu muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer dawq-aq, yawdaef mae. Saflar paw-euq jar pyeuf-eu mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr ghoe-awr, aqyawfmaf-anr nawq-euq aqlaf lafkhoer khar-anr geuf-awq. Nawq-euq dawq-aq, yawtsaq yawdawr jeq mae. Nawq nae ngaq-anr mirtsaq khoertav khaerghae lef-eu lof-aer, ngar aqyawfmaf-anr mirtsaq khoertav doeni khaerghae ma. Aqyawfmaf-euq ghawrmawr yawtsaq yawdawr jeq lafkhoer nawq-anr anaeq nyani, Aqyawfmaf-euq gharduq ngaq-euq ghawrmawr nawq-anr anaeq-eu ma. Ngar-aq, aqyawfmaf-euq gharduq taef-aer guiqlanq shar-eu maqngeur. Aqyawfmaf nae maeq-ir-awr ngaq-anr janlar-euq deuq-euq gharduq khawf, ngar guiqlanq shar-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoer baqdanae Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq, byan dui nya duidui-eu tsawrhaq pyeuf-awr, yawmuiq jeq dawqtawvluf-anr mrnya ni Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr jawrbymr taq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq-aq, yawdaef daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu uqtaf, miqsheuq nyiq paw tsof-eu micaer navmaqtser tavdui dui-eu mirnae, nuima khawr-eu saflar cmr ler gar keuvni maqaer, ceufpav dov ghae nya-awr, tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuilov dawqtawvluf-anr cawduq nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Beqtuvluv yawhuiq 1 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, nawmaf-aq, mqmaq maqbyav yarzir daefluf-eu Miqyaer-euq dawqkawq baqdanae, tiqjawr-iq maqshir ni daefluf-eu ghaq-euq zaq pyeuflar-euq mae. Shirnya-eu tsawrhaq-euq zaq pyeuflar-eu maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq dawqtawvluf yarmof pyeuf-awr, aqyawfmaf-euq yawshaef khanqsaer bawrtsanq aryaer lof-aer taefmae. Yarmof nyoeq-ir kov-ir jiv-awr aryaer juq-ir ga-ir-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-aq, mqmaq maqbyav yarzir zif mae. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq laer aer-eu khoer-aq, nawmaf-anr maeqlaf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khar baetaq-euq yawqjeq navluf lafkhoer, aqdui-aq, siqbae bae le-eu arsiq lof-aer pyeuflarni, aqyawf nuima tsaq-eu mirnae yawtsaq yawdawr dawq-anr ghoe-awr, aqdui-anr bidaef le-euq mae. Yaqnanq aqcoer dawrmawf-eu nuima anr-eu lof-aer, nawmaf khawf saflar paw-euq marjawv ni ghae-eu aqcoer dawrmawf-eu nuima anr-awq. Nawmaf aqcoer khoerdawr-eu mirnae, kakhof-eu lafkhoer huiqlar taef-a. Yeqsur aernaeq-eu, Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Kaqmur baqdanae taef-aer tsawrhaq yadaef-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmae-anr nae dovle-euq dawq, yawqdawq navluf baqdanae yadaef-eu mae laer aerkhof naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pawrluv aer-eu, Nawmaf jar yawyaer maqdzaq nyalar-euq mirnae, ngar nawmaf-anr maqbi dzaq, aqcoer taef-aer bidawr ma laer aernaeq-eu mae. Heu-aq, jardzaq-eu jeq-anr aermawf-eu maqngeur-a. Saflar paw-euq garkawv-anr aermawf-eu mae. Jaceuq-eu 119 yawnyir 103 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq arnavni coer-eu nga. Byaq uir navmaqtser coer-eu mae. Ngar aqyawf-euq aerdawq-anr aqmyanluf narhaq geuf-awr, ngaq-euq nuikhanr maqmr ni aqyawf-euq nuinoeq-anr caw tae luf-eu ma laer Yawrbav aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdir Miqyaer dawq narhaq-awr Miqyaer aerdawq ghov-awq. Aqdir Miqyaer dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq taef-aer Kali-euq zaqlanr pyeuf-eu mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, aqyawf-anr jan-eu Yurdav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf ngaq-euq dawq lafkhoer jawr-iq nar, nawmaf ngaq-euq zaqlanr aqdir aqmar pyeuflar taef-a. Nawmaf yawtsaq yawdawr jeq yasiq taef-a. Yawtsaq yawdawr khoerjeq nawmaf-anr pyaeqnaeq laf taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawtsaq yawdawr jeq nae daefzir par-eu garkawv-anr taf-eu smr jeq jav mae. Tiq, yawbae jeq-aq, Miqyaer-euq dawq-euq uqmov jawr-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq nawq-euq shiqshaq pyeuflar-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-eu lof-aer daef-awq laer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr heu smr jeq tiqjeq sair tiqjeq dzawgeuf kar-eu. Yawbae jeq-aq, Miqyaer-euq dawq-euq uqmov jawr-awq. Miqyaer-euq dawq-aq, puq haw mawr haw-euq jeq yaqsiq tsawrganr, yanrtaq khoftaq yanrsanrkhof hawr-eu daefjeq daefkawv navmaqtser gordzaeq mae. Aerkhar maqya gardanr coeqdui dui-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer-euq dawq yawqdawq navluf-anr jan-eu tsaq mae. Miqyaer nae sarjax khardzaq taq-euq yawqjeq navluf if-eu mae. Aqyawf-anr khar ghae-eu tsawrhaq deuq-anr, aqyawf yawmuiq paq-aer hawpir-eu mae. Pawrluv aer-eu, aqcawq-anr ghawq-ir-eu laer aqyawfmaf kur-eu armur Kali-euq yanr khoer-euq maeqnan ngar caw tae luf-eu ma. Ngar ngamaf-euq aqpoeq aqpiq-eu Miqyaer-anr khoerlof-aer uqduq tanqluf ma. Yanrdawq khofdawq hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq sanqbof lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf-anr ngar janluf ma laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq nawmaf-euq shiqshaq pyeuflar-awq laer aer-eu, nyiq jeq tiqjeq-euq lafkhoer ngaq jeq jav mae. Nawr heu ngaq jeq noeqtaq sher. Laeqhmq-awq. Laeqhmq-awr nae khageuf-awq. Guiq-awq. Povtser-awq. Noeqtaq-awq. Jarjiv jiv-awq. Noeqtaq ma laq? Guiqlanq huiqma de. Tiqjeq-aq, khageuf-awq. Yawqha-euq nuima aqjox-aer ghae-eu mirtsaq-anr ga-ir-euq siqyoeq-anr durla. Garma-anr durla laq? Khaqlo yar-anr durla laq? Aqgan yar-anr durla laq? Maqngeur nar, mirtsaq mirmuiq-anr durla laq? Nymq-mr Lurkaf yawhuiq 8 yawnyir 4-15 lafkhoer aertaq-euq gar haw-awr dzawgeuf-awq. Nawq-euq saflar-anr kakhof nya-eu, nawq-euq lafkhoer kataq-euq dawq-anr nuima nanqyuni anr-awr khageuf-awq. Khoermirnae, yawjawf dawqtawvluf hawr-eu tiqjawq jav byan taq-euq yawhaiq jeq-anr byaerdzae-awq. Nawmaf-euq saflar-anr kakhof nya-eu, nawmaf-euq lafkhoer kataq-euq dawq-anr nuima nanqyuni anr-awr khageuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur yaf-euq ngaq jeq lafkhoer nymq-mr nyiq jeq tiqjeq paraer ma. Aqjeq-aq, gui-awq laer mae. Aqjeq yagui la? Yawqnan navluf Miqyaer dawqkawq gui-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr nyalar-awr, khoergar khar boftaq-euq yanrdawq khofdawq deuq-anr sarjax if-eu lafkhoer caw tae nyalarni, sanqbof pardmq khoer dawqpae bijav-awr yirjir ler ngae keuvni yagui mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqjeq-aq, smr jeq tiqjeq-aq, gui-eu taef-aer maqgui ni gui-awr povtser-awq. Aqjox-aer nga, aqjeq aermawf-eu nga, ngaq-anr aqjox-aer taf-eu nya, ngar aqjeq yamr-eu nga, ngar aqjox-aer yadaef-eu nga laer yawduq yawcir bawlarni povtser duq-awr tsermr geuf-awq. Bibuq ir-eu byan duidui-eu yanrdawq khofdawq-anr khawtsov taq-euq ghaq naqbawr yagaq-awr ngaer-eu tsawrhaq maqngeur-a. Aqyawf-aq narhaq geufluf-eu tsawrhaq mirnae, kharmr kharshar-euq yawqjeq navluf lafkhoer guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq-aq, aqjeq-aq, noeqtaq ma laq? Huiqdzaeq-eu jeq maqngaer ni noeqtaq-awq. Miqyaer-euq dawq nawq-euq nuima lafkhoer noeqtaq-awq. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Ngar nawq-anr maqya mrbanq ni nawq-euq yanrdawq khofdawq ngar ngaq-euq nuima lafkhoer pi ma. Nawq-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir-anr byanaeq-euq cirkhmq pyeuf-awr, ngaq-euq garma-anr bya-eu yawshaef pyeuf mae. Nawq-euq zaqkhav-anr biftaq-euq nawq-euq sarjax-anr taqngaer naeqlaf. Ngaq-euq noeqtmq duq khoertav jav-eu ma. Nawq-euq sarjax baqdanae ngar yadaef-eu lof-aer, shaqyanq naf ngae nuisar yaduq jav-eu mae. Nawr ngaq-anr dawq ngaeqcawq le ngae, yawqdawq navluf ngar narhaq-euq ma. Baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, ngar nawq-euq zaq pyeuf-awr, nawq-euq dawq baqdanae ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq byan-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr dawq heudeuq-anr juir taq-awr ymq nya nar, nawr yawdaef daef-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq byanlar taef-a. Kali-aq, Sanqpaq mae laer yawqha nuima lafkhoer yawqha shawr-awr, aqyawf-anr yawzeu baw-awq. Nawmaf noeqtmq-eu garkawv aqcawq narhaq lar nar, aqjox-aer ya aerkhof naeq-eu laer yawmuiq-aer laeqhmq taq-awq. Aerkhawf, nuima nanqyuni ghae-awr yawzeu baw-eu lafkhoer aerkhof naeq-awq. Kali-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer bibaw biya le-awq. Yaqsiq tsawrganr tiqbyan anr-eu lafkhoer, jaceuq-eu dawq jaceuq-awr, car-eu dawq hawr-eu saflar paw tafler-eu dawqdaq daq-eu dawq-anr ghoeghoe-aer, tiq ghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awr ghaq bif-awq. Nawmaf-euq nuima lafkhoer Miqyaer-anr carcar-aer jaceuq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq-aq aqjeq-a. Noeqtaq ma lor. Jarciv civ-awq. Mawrner jardzaq-awr jarciv civ-eu lof-aer, Miqyaer-euq dawq yagaq yagui-awr, povtser-eu jeq, noeqtaq-eu jeq, noeqpov noeqlav lav-eu baqdanae, Kalizaq Kali lof-aer awrlawv awrlawv-aer duvlar-eu mae. Aqdui dawqtawvluf myavpyawq-anr saqpar maqdaeq kaq-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqdui-anr tanqle luf mae. Sanqpaq Miqyaer-euq yawsanr jawrgar nae oe-euq yawshaef khanqsaer khoer, aqdui-anr tiqjawr sar-iq tiqjawr yawshaef khanqsaer bihuiq dzaeqlar-awr, aqyawf-anr durler ni aqdui-anr bipar larluf mae. Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq narkhaq geuf gar laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqcaevler ni, zanrdawq khofdawq dzawgeuf-eu baqdanae, lawrbaq gawvtaw arbawr lof-aer yamq law tsaqni arsiq lov-awr, arpaf kov-ir-eu maqbaw-aer kharmr-eu jeq guiqlanq baw mae. Ngar nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr arnavni gaq-eu nga. Nan gaq-aer zanrdawq khofdawq-anr sharnoeq luf-eu ma laer, sanqpaq Daqbir nae aertaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-euq lafkhoer jawr-awr, ngaq-euq dawq nawmaf-euq lafkhoer anr nar, nawmaf sharmawf-eu lof-aer shar-awq. Nawmaf ya taef-a. Nawr uqduq khar tanq ngae, zanrdawq khofdawq sanqbof-anr maqngaer ni gui-awq. Uqcif nanrghanr maqaer, maqbyaer ni gui-eu lafkhoer, khoergar khar boftaq-euq yawqjeq navluf-anr narhaq geuf-awq. Khoerlof-aer janr nar, nawr bawle yale-awr mr-eu shar-eu yawqjeq navluf lafkhoer guiqlanq baw taef-a laer, Miqyaer Yawrshuif-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui khawf Miqyaer dawq maeqnaeq laf-eu lof-aer daef-awq. Miqyaer-euq dawq gaq-awr gui-eu jeq povtser-awr noeqtaq-eu uqtaf, jarciv civ khawf yawdaef daef gar maqymq-ir nar, gardanr maqtsoeq-a. Nawmaf Miqyaer-euq dawq narkhaq geuf-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Naqbawr gaq-eu taef-aer taq pyeuf. Naqbawr gaq-eu tsawrhaq taef-aer pyeuf nar, yawqhar yawqha javmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar maeq-eu dawq gaq-awr narkhaq geuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, yeudanr dan-awr nymr tsov yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq-anr dur-eu mae laer aernaeq-eu mae. Uqyaer yaerle-awr ircuf huiqle khawf, jaqlaer laerma bawlar-awr, nymr khoer nymr-anr ciqtanq ciqtuv lar khawf, yeudanr dan-awr tsovtaq-euq mirnae, nymr khoer nymr maqcoq-ir-a laer aer-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar maeq-eu dawq yagaq-euq gar maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq, tsawrganr maqanr ni khar shuif khoertav nymr tsov-eu tsawrhaq-anr dur-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf yagaq ngae, yawqha-anr aqjox-aer tafnya, aqjox-aer daef-awr aqjox-aer mrpaq nya laer, maeqhu paw kuirtof ciqghae-eu gharduq noeqmawr-awr dzawgeuf-awq de. Kalizaq deuq-or, nawr Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq aqdui Miqyaer-anr aqnav-aer gale. shaqzanq khawfni, nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Kalizaq deuq-or, nawq Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir-anr nae ma laq. Nawq gharduq Miqyaer-anr aqnav-ir gar le. Saqyanq khawfni, nawq Miqyaer sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq. Miqyaer gaq jeq-anr nae ni gaqluf le. Tiqnyiq Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laejae-awr, maqdanq lavsiq laer ngaq-euq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer de. Iqnan nishawq nae Miqyaer gharduq laejae-awr. Kalizaq deuq-or, nawq Miqyaer-anr gaq ma lor. Miqyaer lafkhoer nawq daefzir anaeq ma laq. Nawq-euq gharduq Miqyaer-anr aqnav-aer gar le. Shaqzanq khawfni, nawq Miqyaer-anr sarjax zif ma lor. Nuijan tiqbyan-anr ma laq, nuijan tiqbyan-anr ma laq. Miqyaer gaq jeq-anr nae ni gaqluf le. Tiqnyiq Kalizaq-or, Miqyaer gharduq laejae-awr, maqdanq lavsiq laer ngaq-euq yamq maqjav laer nawmaf taq-aer de. Iqnan nishawq nae Miqyaer gharduq laejae-awr. Iqnan nishawq nae Miqyaer gharduq laejae-awr. Maqzanq teughae dzer shawr duq-eu kaqzaq, jawrzanq teughaq dzeur-ir shawr duq kaqzaq, jawrgawr duq jawrluf-a, lafbuiq meuq lawr mirkhanq jawrluf-a. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, nyataq-eu tsawrganr deuq maeqnaeq kar-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu duq kaqzaq, lawqtaiq meuq lawr mirkhanq jawrluf-a. Tsawrganr te-eu duq kaq, tsawrjeuq deuq shaqluf-eu mirnae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Maqsiq jeq-anr ganrlar-awr siqlar ni, tsawrganr deuq dzawr maeqnaeq kar-eu.